Nkauj Xis tham tau poj ntxoog. Nyob qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg, kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus tseem ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo. Hmo no kuv yuav rov qab muab txog ib zaj dab neeg uas yog tshwm sim nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, uas yog nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas, uas yog nyob rau lub nroog Xeev Khuam. Zaj dab neeg ntawm no nws qhuav tshwm sim los tau tsis ntev no xwb. Nyob rau xyoo 2003 thiab xyoo 2004 ntawd, nyob rau hauv lub nroog Xeev Khuam uas yog hais tias nyob rau hauv lub zos Dej Tsaws Tsua no. Lub zos Dej Tsaws Tsua no tam sim no lawv muab lub npe Nplog pauv hu ua tias Phav Vais no lawm, tab sis mas lub sij hawm thaum ntawd ces lawv muab hu tias zos Dej Tsaws Tsua no. Nyob rau hauv lub zos Dej Tsaws Tsua kuj yog ib lub zos Hmoob uas yog tias nyob deb rau ntawm txoj kev yas thiab uas yog nyob deb rau ntawm txoj kev loj uas yuav tuaj mus rau hauv nroog. Lub zos no kuj yog ib lub zos Hmoob uas yog hais tias nyob deb rau ntawm txoj kev ua lag ua luam, thiab tsis tas ntawd kuj nyob deb rau ntawm txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Lub zos no kuj yog ib lub zos Hmoob nkaus xwb, yeej tsis muaj hmab sua nyob xeev nrog peb Hmoob hlo li. Thiab nyob rau hauv lub zos Dej Tsaws Tsua no kuj muaj tib neeg nyob. Lub sij hawm thaum ntawd ces neeg tseem nyob tsawg tsawg xwb, neeg nyob li ntawm 18 mus txog ntawm 28 xwb. Thiab kuj yog ib lub zos uas nyob deb thiab nyob rau toj roob hauv pes xwb. Ces nyob rau hauv lub zos Dej Tsaws Tsua no kuj muaj ib yim Hmoob. Yim Hmoob no yog ib yim Hmoob Muas, tab sis mas yim Hmoob Muas no nws kuj muaj me tub me nyuam coob coob kawg kiag nkaus hlo li. Nws muaj tsib leeg ntxhais ho peb leeg tub xwb. Tab sis Nkauj Xis kuj yog ib tug ntxhais thib ob uas yog los ntawm yim Hmoob Muas no. Tsis tas ntawd Nkauj Xis kuj yog ib tug tib neeg uas nquag nquag thiab rau siab kawm ntawv kawg kiag nkaus hlo li. Txawm tias Nkauj Xis yog ib tug ntxhais thib ob ntawm niam thiab txiv xwb los nws yeej ua tshais ua hmo rau lawv noj tas mus li xwb. Hais txog ntawm Nkauj Xis txoj kev kawm ntaub kawm ntawv ces Nkauj Xis mus ntawm Nkauj Xis lub zos no mus rau tom Nkauj Xis lub tsev kawm ntawv ces Nkauj Xis yeej mus li ntawm 20 30 nas this thiaj li mus txog. Yeej yog uas mus deb deb kawg kiag nkaus li thiab. Tab sis nyob rau hauv Nkauj Xis lawv lub zos ces feem coob kuj yog cov tib neeg uas muaj nyiaj nyob rau hauv xwb ces lawv yeej yuav ib leeg ib lub tsheb tij thiab ib leeg ib lub tsheb cav rau lawv tag nrho lawm. Ho txog ntawm Nkauj Xis tsev neeg ces ib tsev neeg uas tseem txom nyem thiab me tub me nyuam los kuj coob ces niam txiv kuj yuav tsis tshij tsis txhua rau Nkauj Xis lawv tsev neeg. Ces Nkauj Xis pheej mus ko taw mus kawm ntaub kawm ntawv tas mus li xwb. Mus kawm ntaub kawm ntawv los txog tsev ces mam li ua hmo noj tas, ua hmo rau niam thiab txiv rau cov nus noj tag lawv pw tas ces mam li muab ntawv coj los saib xwb. Ces Nkauj Xis ua ntawv los tau ib ntus tom qab xwb ces Nkauj Xis saib ntawv lig lig ces Nkauj Xis mam li los pw. Ces muaj tej hmo Nkauj Xis los pw ces Nkauj Xis pheej ua dab ntub yog tias ua npau suav tham hluas nraug tag mus li xwb. Txhua hmo ces niam thiab txiv yeej hnov Nkauj Xis hais lus tas mus li ntuj teb tag hmo xwb, tab sis mas yeej tsis paub tias Nkauj Xis nrog leej twg tham hlo li. Ces los tau ib ntus tom qab xwb, Nkauj Xis kuj daj daj ntseg kawg kiag nkaus li lawm thiab. Ces los tau tsis ntev tom qab thaum uas Nkauj Xis daj daj ntseg ntawd ces lawv kuj mus ua neeb saib Nkauj Xis, lawv kuj ua neeb kho Nkauj Xis tag, lawv yeej paub tau tias Nkauj Xis tham tau poj ntxoog lawm, lawv kuj ua neeb quas tus poj ntxoog ntawd kom txhob tham tham Nkauj Xis thiab ua neeb kho Nkauj Xis tag. Thaum ua neeb kho Nkauj Xis tag los tau tsis ntev tom qab no xwb, ces nyob rau Nkauj Xis lub zos hauv kuj yog tias muaj ib lub zeb xwb thiab. Ces lub zeb ntawd kuj nyob rau ntawm uas Nkauj Xis lawv lub tsev mus nram lub zeb ces deb deb tsawv thiab. Ces muaj ib hmo twb tsaus ntuj lawm ces Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis twb noj hmo tas, uas twb yuav pw ces Nkauj Xis mam coj Nkauj Xis tus nus thiab Nkauj Xis nkawd mus zom zeb. Nkauj Xis ua tus zom ho nws tus nus ua tus rau. Tab sis mas thaum zom zom txog ib pliag ces nkaus Nkauj Xis sab ces Nkauj Xis txawm los rau ho nws tus nus ho los zom. Thaum Nkauj Xis los rau rau ces Nkauj Xis cia li pom ib tug tib neeg cev sab tes mos mos los ntawm lub qhov, lub tsev zeb ces cev sab tes los nraum los sab tes me aiv luaj li peb nti xwb tiam sis mos mos cev kiag los tib khawm Nkauj Xis pob tw los yog tib kov Nkauj Xis nab qaum. Ces Nkauj Xis kuj tau ib caws thiab tab sis mas Nkauj Xis kuj tsis tau xav txog dab tsi ntau thiab. Nkauj Xis kuj tseem ua twj ywm xwb thiab ces kuj rov qab rau rau zeb ntxiv cas rov qab ces sab tes los ces tus nus pom kiag lawm thiab. Vim tias sij hawm thaum ntawd ces lawv tsis tau muaj teeb taws ces lawv txawm siv cov teeb roj av xwb. Muab teeb roj av taws rau saum daim phaj ces zom zeb xwb ces ces sab tes los ces nws tus nus pom, tus nus hais Nkauj Xis tias nws tig ces sab tes Nkauj Xis pob tw los khawm Nkauj Xis ces thaum no ces Nkauj Xis yeej paub tias yog dab tsi thiab Nkauj Xis yeej ntshai, Nkauj Xis cia qw tag nrho ces Nkauj Xis qw ceeb kiag kiag nws tus nus ces nws tus nus muab kiag teeb roj av coj kab ces tsis pom dab tsi ces nws tus nus tawm kiag mus sab nraud thiab tab sis mas mus xauj ho tsis pom dab tsi li thiab. Ces Nkauj Xis cia quaj tawv tawv ntawd ces Nkauj Xis nws tus nus cia khiav los tsev cia tsis los zeb lawm. Ces thaum los txog pem tsev pem no ces Nkauj Xis quaj thiab los qhia rau nws niam thiab nws txiv hais tias nkawd mus zom zeb ntawd muaj ib tug dab tsi ces sab tes mos mos los kov Nkauj Xis thiab tsis tas ntawd kuj cev dua lawm ob tug rau nws tus nus pom. Ces niam thiab txiv los kuj paub tau tias nkawd kuj ntseeg siab txog ob tug me tub me nyuam thiab vim tias nkawd kuj tsis dag thiab. Ces nkawd kuj tias kom txhob zom zeb li ntawd ces kom liam kom tsij pw xwb. Ces Nkauj Xis pw tsaus ntuj Nkauj Xis tab ceeb tas li xwb, tej hmo yeej teb caws teb caws tias tau tej mus txog ntawm txaj uas qw tej suab tej suab tas mus li xwb, yog zoo li Nkauj Xis poob plig lawm. Tab sis lawv kuj ua neeb khob Nkauj Xis kawg kiag nkaus li. Ces los tau tsis ntev tom qab xwb uas yog rov qab muaj ib hmo ces Nkauj Xis ho los ua hmo rau lawv noj. Nkauj Xis ua hmo rau lawv noj ua cas qaib hli kawg kiag nkaus no li. Ua cas cia muaj ib tug tib neeg xauj xauj Nkauj Xis. Nkauj Xis xauj mus rau nram zoov ces ntsia ces pom ib lub qhov muag me me aiv ntsia Nkauj Xis, lub qhov muag liab liab tsawv ntsia Nkauj Xis. Ces Nkauj Xis muab teeb rau av tso zeb Nkauj Xis pom ces Nkauj Xis tawm mus xauj tod tsis pom, tab sis mas thaum rov qab nyob nram tsev ua mov ces xauj qhov tsev nram pom dua. Ces pheej xauj Nkauj Xis kawg kiag nkaus los li ces Nkauj Xis yeej ntshai kawg kiag nkaus li lawm. Ces Nkauj Xis yeej pom li ntawd tas mus li los, hais txog ntawm Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd los kuj tsis muab siab pes tsawg hais txog ntawm txoj kev kho Nkauj Xis li thiab. Nkauj Xis yeej pom li no ua ntau zus los los nkawd kuj tsis ua neeb kho Nkauj Xis lawm vim tias Nkauj Xis ua rau ntau zaus ces ua rau nkawd cia tsis muaj nyiaj ua neeb kho Nkauj Xis li lawm. Ces los tau tsis ntev tom qab thaum uas Nkauj Xis kawm ntawv tas uas thaum yuav xeem ntawd, ces muaj ib hnub Nkauj Xis txawm mus da dej. Nkauj Xis mus da dej tag Nkauj Xis los muab Nkauj Xis cov khaub ncaws ziab rau ntawm ib sab phab ntsa, los yog tias ziab rau ntawm ib sab mos kaum tsev uas muab txuj lua khi rau sab nrad, ces muab cov khaub ncaws khuam nrad. Thaum Nkauj Xis muab Nkauj Xis cov khaub ncaws khuam nrad ua cas thaum ziab ntawd ces nyob hauv Nkauj Xis nyuam qhuav mus ua si ib pliag txog cas ho tsis pom cov khaub ncaws uas Nkauj Xis muab khuam ntawd lawm thiab. Ces Nkauj Xis los noog Nkauj Xis tsev neeg tias tsis tau muaj leej twg yam Nkauj Xis khaub ncaws nrad. Ces Nkauj Xis cov nus thiab cov noob xaus ntawd kuj nrhiav tas los yog noog tag los kuj tias lawv tsis tau muaj leej twg muab Nkauj Xis cov khaub ncaws li thiab. Nkauj Xis kuj noog Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv ntawd yeej tsis pom li thiab. Ces ntawm Nkauj Xis lub tsev ntawd lawv kuj ua ib lub vaj kab tsib nyob rau nram hav kiag uas ze rau nrad thiab. Ces Nkauj Xis lub sij hawm thaum ntawd ces kuj tsis tau muaj hoob nab los tias tsis tau muaj lub tsev tso quav thiab ces Nkauj Xis txawm pais tso quav nrad ua cas mus txog nrad Nkauj Xis cov khaub ncaws ho muab nws tso nrad, muab tais zoo zoo thiab uas cov qhuav ces muab tais zoo zoo ho cov ntub ces nws muab ziab rau nrad vaj kab tsib nrad. Ces Nkauj Xis mus pom ces Nkauj Xis mam los qhia Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv lawv. Lawv kuj mus saib tag Nkauj Xis cov khaub ncaws nrad ces Nkauj Xis tsis kam hnav lawm. Tiam sis mas sij hawm thaum ntawd Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv kuj ib tug neeg txom nyem kawg kiag nkaus li thiab ces kuj tsis muaj nyiaj ces thiaj tias kom Nkauj Xis kom kav tsij hnav twb yuav xeem ntawv thiab ces hnav li ob peb hnub muab pov tseg tau. Ces Nkauj Xis los kuj paub tau tias Nkauj Xis tsev neeg ib tsev neeg uas txom nyem thiab ces Nkauj Xis kuj rov qab mus hnav dua. Thaum Nkauj Xis muab coj hnav ntawd kuj ua rau Nkauj Xis cia li pw npau suav phem phem tas zog li. Tsis tas ntawd yog tias Nkauj Xis mus ib leeg xwb ces cia li muaj leej twg nrog Nkauj Xis mus tas mus li xwb. Ces los tau tsis ntev tom qab uas yog lub sij hawm thaum uas peb Hmoob yuav noj peb caug no, lub sij hawm thaum ntawd ces Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv kuj yuav tau ib ce khaub ncaws Hmoob rau Nkauj Xis. Ces Nkauj Xis kuj txawm muab hnav coj los thaij duab ua si thiab seb puas zoo. Tab sis thaum Nkauj Xis muab hnav coj los thaij duab ua si ces Nkauj Xis muab Nkauj Xis xov tooj coj thaij duab tag. Thaum Nkauj Xis thaij duab ntawd kuj tsis pom dab tsi, tab sis mas thaum uas Nkauj Xis rov qab mus nyob hauv tsev mus muab cov duab coj los saib, ua cas saib saib cas ho pom ib tug tib neeg thaij duab nrog Nkauj Xis. Tab sis mas thaum ntawd ces lawv siv cov xov tooj me me aiv xwb ces pom tsis zoo ces thaij tau ces ntsia ces pom li me me plooj plooj thiab txaij xwb. Tab sis yeej paub tau hais tias tus nkauj Xis Thaij yog ntawd ces yeej paub tias tsis yog Hmoob lawm, tus ntawd ces yog poj ntxoog thiab yog dab lawm xwb. Tab sis tus poj ntxoog ntawd ces pom txij lub taub hau rau saud xwb ho tsis pom yav cev. Lub taub hau dub dub me me aiv ho ob lub qhov muag dawb dawb tab sis me me tas zog li. Cov plaub los kuj ntev txij xub pwg xwb, pom txij ntawd rov qab xwb ces ho pom tsis tas. Ces thaum uas Nkauj Xis Thaij duab thiab Nkauj Xis saib ces Nkauj Xis pom cov no tas, ua rau Nkauj Xis cia tsis tshua xav hnav khaub ncaws tshiab uas yog tias tsis tshua xav nrog tej ua si li lawm. Ces nyob rau hauv lub zos Dej Tsaws Tsua no, kuj muaj ib tug txiv yawg nyob rau lub zos Dej Tsaws Tsua no txawj ua neeb kawg kiag nkaus li. Tus txiv yawg no lub npe hu ua tias Nom Vaj no. Nws yog tus txiv yawg uas txawj ua neeb ua tau leej kawg kiag nkaus li. Ces Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd thiaj li mus hais kom tus yawg Nom Vaj tuaj ua neeb kho Nkauj Xis, thiaj tau mus thov tus yawg Nom Vaj no. Tus yawg Nom Vaj no yog ib tug tib neeg quav yeeb thiab tab sis mas hais txog kev ua neeb ces yeej ua tau leej thiab ua tau nchav kawg kiag nkaus li. Ces thiaj mus hais kom tus yawg Nom Vaj tuaj ua neeb kho Nkauj Xis. Thaum tus yawg Nom Vaj no ua neeb kho Nkauj Xis uas yog tias ua neeb hloov mus pias kho Nkauj Xis, thaum kho Nkauj Xis lawm ces thiaj tau, tus yawg Nom Vaj no thiaj tias kom muab Nkauj Xis coj mus de zaub los yog tias muab hloov npe tshiab no. Ces thiaj li muab Nkauj Xis npe hloov ua npe tshiab lawm, muab hloov ua tias Ci Nag no. Thaum muab Nkauj Xis npe hloov ua Ci Nag no lawm, ces kuj paub tau tias Nkauj Xis tsis muaj dab tsi tshwm sim rau Nkauj Xis lawm thiab Nkauj Xis kuj nyob rau nram qab uas ib yam li luag tej hluas nkauj kuj nyob rau yam uas ntsiag to tsis muaj dab tsi txawv txav txog ntawm Nkauj Xis lawm. Tab sis mas Nkauj Xis yeej txawm tej hmo li tias tej hnub Nkauj Xis mus ub mus no kuj muaj dab tsi txawv txawv pob zeb rau Nkauj Xis kawg kiag nkaus li thiab. Tab sis mas los tau tsis ntev tom qab uas tias tau ob peb xyoos tom qab xwb ces kuj pom tau tias Nkauj Xis tsis ua li cas lawm. Ces los tau tsis ntev xwb Nkauj Xis kuj yuav txiv lawm thiab. Lub sij hawm tam sim no Nkauj Xis kuj yuav txiv mus rau nyob rau lwm lub teb chaws uas yog tias nyob rau lwm haiv neeg lawm. Tam sim no Nkauj Xis kuj tseem ib tug tib neeg uas nyob rau sab txawv teb chaws uas tias sab ntuj Amelikas ntawd. Tab sis mas Nkauj Xis kuj tseem nco ntsoov hais txog Nkauj Xis tsev neeg uas nyob rau lub zos Pham Vais los yog tias nyob rau ntawm lub zos peb Hmoob ib peb Hmoob muab hu tias zos Dej Tsaws Tsua no. Uas yog tam sim no ces peb muab pauv tias zos Pham Vais no lawm, tam sim no Nkauj Xis kuj tseem nco ntsoov thiab kuj tseem muaj qee sij hawm Nkauj Xis kuj tseem rov qab los saib Nkauj Xis lub zos uas nyob rau hauv lub zos Pham Vais thiab lub zos Dej Tsaws Tsua no thiab. Thaum zam txim ntau uas kuv yuav muab hais ua ntej ua qab no kuv thov zam txim thiab, vim tias kuv kuj paub tsis tas pes tsawg ces kuv yuav muab tham li qhov uas kuv paub tau thiab kuv tau pom los ntawm Nkauj Xis tsev neeg tau ua los pais thiab Nkauj Xis kuj raug txoj kev tsim txom uas thaum Nkauj Xis tseem me uas yog tias muaj tib neeg uas tias muaj dab ub no los ua li cas rau Nkauj Xis. Ua tsaug ntau.